Memperbaiki braket lampu yang patah. Siapkan solder dan kawat jaring. Panaskan solder pada braket. Kemudian potong kawat jaring menyesuaikan bentuk braket. Hingga kawat jaring tertutup oleh plastik braket yang melelah. Panaskan solder. Siapkan solder dan kawat jaring. Hingga kawat jaring tertutup oleh plastik braket yang melelah. Agar lebih kuat dan tidak gampang patah. Dan kemudian potong kawat jaring menyesuaikan bentuk braket yang patah. Kemudian lakukan sebaliknya seperti langkah pertama tadi. Lakukan terus sampai benar-benar tertutup rapat. Jangan lupa berikan lubang. Dan lihat hasilnya kuat bukan? Jangan lupa like dan subscribe-nya ya.